Naimbag na aldaw, DRPS2. kabisyo, siya iti say itaradyo itata. Ket grabe ana, pabaliw-baliw iti panawin tayo. Daduma nalamies, dadumamit nakapudpudot. Ket kasla iti panawen, kastamit iti cravings tayo. Agbaliw-baliw iti cravings tayo. Ket ti kaado iti cravings tayo, dadumahan mo mapanunuden. DRPS2. Iti kanem. Ket iti pinaglalaok dagiti kanem, baka damdama ag sakit ti tiyan mo. Ta syempre, isungarod met ti cravings mo. Imbag laingen, taadita ti Biome Gut Care nga probiotic supplement, tapnon matulungan na nga sumaya at iti lactose malabsorption kin digestion no adda usto adjeta kin healthy lifestyle. Adda iti good DRPS2. bacteria na nga tumultulong nga agpalaeng ken tumibker ulit iti tiyan, tapnon maliklikan tayo iti komplikasyon iti tiyan no adda usto adjeta kin healthy lifestyle. Magatang iti merkado iti intero apagilian iti 35 pesos SRP. Para iti salunat, haan mo kasapulan nga gumasto ti dakkel. Ay wanam da ita tiyan, ay wanam ti bagbagem. DRPS2. Napateg a palagip, iti Biome Gut Care, ket haan nga agas, ken haan nga mabalin nga usaren nga pang-agas, iti duray anapay nga sakit.